Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паянхи кӑларӑма эпир кино кунне халаллатпӑр. Сакӑрунтӑ ҫул каялла Чӑвашкино хӑйӗн кун-ҫулне Чӑвашкиноран пуҫланӑ. Раҫҫейре вӑл пӗрремӗш наци киностудийӗ шутланнӑ. Ҫавӑнпа та студине Чӑвашкинора вӑй хуракансене чӗнтӗмӗр. Ӑрусен кӗперӗ пултӑр терӗмӗр. Артур Галкин, пай пуҫлӑхӗ, пуҫаруллӑ ҫамрӑк тата унта 50 ҫула яхӑн тӑрӑшакан Вера Петровская. Артур, салам. Салам. Ырӑ кун пултӑр сире те. Ырӑ кун пултӑр. Артур, сирӗн Чӑваш кинори фондра пурлӑх. Унта вот чи хаклӑ ӗҫсем хӑшӗсем? Чӑваш кинора чи хаклӑ ӗҫсем вӑл Яким Степанович Максим Кошкинский ӳкернӗ киновӗсем. Вӗсен хушшинчен ӗнтӗ «Страна Чувашский», «Ял». Ҫав киносем те упранаҫҫӗ пирӗн архивра и усӑ кураҫҫӗ. Вӗсемпе пӗр питӗ усӑ куратпӑр. Вера Александровна, эсир чӑваш кинора чылайранпа киномеханикра вӑй хуратӑр. Вот каласа парӑр-ха, хальхи технологисем, унчченхисем улшӑнӑва эсир туятӑр-и? Паллах, чӑваш кино ӗҫӗнче 50 ҫула яхӑн ӗҫленӗ май ҫав вӑхӑтра питӗ пысӑк улшӑнусем пулса пычӗҫ отрасльте. Малтан Сарлака пленкӑллӑ кино аппаратурӑсем питӗ пысӑк та йывӑр пулнӑ пулсан, пленкӑсене илсе ҫӳреме тоже питӗ йывӑр пулнӑ пулсан, халӗ цифровой киносем, видеокиносем питӗ ҫӑмӑл, ӗҫе ҫӑмӑллатса пыраҫҫӗ, пычӗҫ. Малтанхипе шутласассӑн оборудованисем кӑскаланса пыраҫҫӗ тата ӗҫлес енӗпе халӗ технологи питӗ аталанса пырать. Ҫавӑнпа та ӗҫленӗ май халь кӑткӑс ӗҫсем нумайланса пыраҫҫӗ. И ӗҫленӗ май уже хамӑн пӗлӗве те пурне те малалла ӳстерсе пыма тӑрӑшса пыратпӑр. Александровна, аса илер-ха, пӗр-пӗр кино вӑл мӗн чухлӗ пулнӑ йывӑрӑшпа? Кино банкисем ӑшне кино чаҫӗсем тултарса яланах ҫичӗ чаҫ пулсассӑн вӑл 12 кило пӗр банки пулнӑ. И тепӗр ҫур кино вӑл пулать. Вара икӗ енче 12, 24, 25 кило таран йӑтма пултарнӑ. Хальхипе танлаштарсассӑн ҫав кино пленкисене кирлӗ ҫӗре ҫитерме йывӑр ыйтусем тухса тӑрнӑ. Хальхипе танлаштарсассӑн питӗ меллӗ ӗҫлеме лайӑхланса пырать. Ҫулсем иртнӗ майӑн тата ҫӑмӑлланса пыраҫҫӗ, аталанса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӗ малтанхипе шутласассӑн ӗҫлеме ҫӑмӑл тесе шутлатӑп. А упрас енӗпе хӑшӗсем лайӑхрах упранаҫҫӗ? Упрас енӗпе сарлака пленкӑллӑ кинопленкӑсем вӗсем вӗсен срокӗ те, служби те нумайтарах. Ҫавӑнпа та малалла та ҫав пленкӑсене упраса, аталантарса пырасса шанса тӑрас килет. Василий Чумрабан Артур питӗ пуҫаруллӑ ҫамрӑк. Ҫавӑн пек вот ҫамрӑксем халь киномеханика ӗҫне туртӑнакансем пур-и? Халь ун пек туртӑнакансемех ҫук темелле. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш Республикинче малтан вӗсене киномеханика вӗрентме специальнӑй школӑсем пулнӑ пулсассӑн халь ниҫта та ҫуккӑ. Вӗсем ҫукпа пӗрех. Ҫавӑнпа та ман шутпа хамӑр республикӑра ҫав пуҫаруллӑ ӗҫе пуҫарса ярсассӑн питӗ меллӗ пулмалла тесе шутлатӑп. Артур, кала-ха, эсир вот ҫӗнӗ киносемпе ӗҫлетӗр-и? Май пулнӑ тӑрӑх эпир ҫултан-ҫул 10-15 кино илме тӑрӑшатпӑр. Ҫав киносемпе эпир таччӑн районсемпе ӗҫлетпӗр, хамӑр район республикисемпе. Ытти регионсен те кайма тӑрӑшатпӑр. Чӑваш халӑхӗ эпир илнӗ киносене питӗ курасшӑн, кӗтсех тӑрать эпир килессе. Эпир килсен питӗ савӑнаҫҫӗ. Тав сӑмахӗ калаҫ, килсе чӑваш киносене килсе тӑратнӑшӑн. Ну, эппин, эсир малашне те киносем ӳкерме хатӗрленетӗр пулин те? Чӑнах, пирӗн ӗмӗтсенче чӑваш киностудине йӗркелесе ярса тепӗр хут ӗҫлеме пуҫласшӑн. Чӑваш кинойӗсем ӳкерме пысӑк шухӑшсем пирӗн пур. Халӗ укҫа-тенкӗ тупсассӑн эпир ҫӗнӗ техника илесшӗн, ҫӗнӗ кинокамерӑсем илесшӗн. Ҫак ӗҫ пин малалла. каясса питӗ шанатпӑр. Чӑваш кино ҫамрӑксемпе ӗҫлемелли проектсене пуҫарать-и? Чӑнах та эпир паянхи куна ҫамрӑксемпе питӗ тачӑн ҫывӑх ӗҫлетпӗр. Ҫамрӑксем яланах пирӗн пата хӑнана килеҫҫӗ, чӑваш киновӗсене кураҫҫӗ. Ҫултан ҫул эпир сиссе пыратпӑр, интерес питӗ ӳсет. Пире ҫав питӗ хавхалантарать, савӑн, эпир уншӑн савӑнатпӑр. Средств массовой информации чӑвашла информацисем пама тӑрӑшатпӑр. Ҫын, зрительсем патне хамӑр киносем пурри пирки ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Тематический кинопоказсем ирттеретпӗр. Ҫавна пула пин пата килнӗ хӑнасем пирӗн фондри киносене курма пултараҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем суйласа илеҫҫӗ те ҫав кинона эпир кӑтартатпӑр. Вот, Вера Александровна, эсир 50 ҫула яхӑн ҫак чӑваш кинора ӗҫлетӗр. Эсӗ, Артур, ҫап-ҫамрӑк ҫын. Вот тӗрӗссипе каласан, кинона юратмасан, ман шутпа, кунта ӗҫлеме ҫук. Вот эп тӗрӗс шутлап-и? Чӑн сӑмах, кино ӗҫӗ вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Кинона юратмалла. Юратмасӑр унта ӗҫлемастӑн. Унта нумайӑш хӑйӗн йывӑрлӑхӗсем пур. Ҫавна пула ӗнтӗ вот Вера Александровна ӑмӑртаракан вӑл 50 ҫуна яхӑн ҫав кино, кино ӗҫӗнче ӗҫлерӗ. Уншӑн хам енчен питӗ тав сӑмах калас килет. Ӗнтӗ ҫамрӑксем килме тӑрӑшаҫ пирӗн пата ӗҫе. Вера Александровна, эсир калама пултаратӑр, сире вот ҫак профессире хӑвӑра тупма мӗн пулӑшрӗ-ха, мӗн хавхалантарса тӑрать-ха паянхи кунчченех? Пӗрремӗш вӑл эп мӗн пӗчӗкренех тимӗр-тӑмӑрпа аппаланма этот юратнӑ. Тата иккӗмӗшӗ вӑл манӑн аслӑ аппа Бычкова Таисия Александровна кино ӗҫӗнче 50 ҫул ытла, 60 ҫул патнелле киномеханикӑн пулса ӗҫленӗ. Эп пӗчӗкренех ӑна пулӑшнӑ, вот унпа пӗрле мӗн тунӑ, ҫавӑнпа ҫавӑн хыҫҫӑн ун ҫулӗпе кайма шухӑш тытрӑм. Вот эп уншӑн кино ӗҫӗпе ӗҫленӗшӗн пӗртте ӳкӗнместӗп. Яланах ҫынсемпе пӗрле, яланах малта пулма тӑрӑшатӑн, культура та пӗтӗмпе питӗ кӑмӑллӑ эпӗ ҫак кино ӗҫӗпе ӗҫлесе пӗтӗм ӗҫ пурнӑҫ ҫулӗпе ҫапла тухнипе хам ӑмсанса савӑнса пурӑнатӑп. Вот эсир малашне те Яким Максимов Кошкинскийӗн ӗҫне малалла тӑсатӑр. Ҫав вӑхӑтрах вот мӗн шутлатӑр вот хальхи саманана шута илсе вот чӑваш кино малтан вот пирӗн ҫӗршывра вӑл чи пӗрремӗш наци киностудийӗ пулнӑ. Ҫав шая ҫитме пултарать-и вӑл пӗрремӗш? Паянхи куна нумайӑш ӗҫ тӑвасси пинтен килет. Эпир хамӑр мӗнле хамӑр ӗҫе йӗркелесе яратпӑр. Пирӗн ӗмӗтсем пысӑк. Ӗмӗтсем пысӑк та ҫавӑнпа та возможностьсем пулсан вӗсене пӗр ӗмӗтленме тӑрӑшӑпӑр. Паянхи куна йывӑрлӑхсем нумай. Кино, кинооборудованисем ҫӗнелсе пыраҫ. Вӗсен хакӗ те ӗнтӗ, ӗнтӗ питӗ хаклӑ вӗсем. Но ҫавах та республика пулӑшнипе хамӑр средствӑсене хушсан ҫавсене эпир илес тесе шутлатпӑр. Сирӗн ӗмӗтсем те пысӑк пулин те, тен, ҫитес ҫулсенче эсир кинофестивальте чӑваш киноне те ӳкерсе кӑтартма пултаратӑр ӗнтӗ. Пирӗн чӑнах та ӗмӗтсен ҫемеккисем пур. Ҫул ҫулталӑк культура ҫулӗ пулнӑ май эпир питӗ пысӑк проект хатӗрлесшӗн. Ҫулталӑк хушшинче республикӑра пулакан культура мероприятисене ӳкерсе декабрь вӗҫӗнче питӗ пысӑк документальный кино хатӗрлесшӗн «Хроники культурной жизни чуваш» ятлӑ, ятлӑ кинона. Эпин ҫывхарса килекен уяв ячӗпе те эсир хӑвӑр ӗҫтешӗсене саламлама пултаратӑр. Вера Александровна, сире сӑмах парӑмӑр. Августӑн 27-мӗшӗнче Раҫҫей киновӗн праздникӗ пулнӑ май ҫак вӑхӑтпа усӑ курса малтанхи ӑрура ӗҫленӗ кино ӗҫченӗсене тата халӗ пӗтӗм вӑй хурса ӗҫлекен ҫамрӑк кино работникӗсене ҫывхарса килекен праздник ячӗпе пӗтӗм чун-чӗререн саламласа ҫирӗп сывлӑхпа чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сӗнетӗп. Хам та ветерансене, киноветерансене сывлӑх сунас килет, телей сунас килет. Тавтапуҫ сире паян пирӗн пата килнӗшӗн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.